Nyob zoo nawb, hnub no ces kuv kuj yuav los xab pawv zaj dab ntawm no rau peb saib nawb. Paj Dawb niam tshiab thiab Paj Dawb txiv nkawd thiaj li coj Paj Dawb tuaj mus muag rau ib tug los pav muaj nyiaj tshaj plaws nyob rau hauv lub nroog hauv no, vim yog nws tus tub tsis zoo ntsej zoo muag, yog li ntawd nws thiaj li coj nws tus tub tuaj yuav Paj Dawb. Paj Dawb, koj yuav tsum ua zoo tsis txhob ua rau kuv poob ntsej muag nawb, yog tias koj tseem ua rau kuv poob ntsej muag thiab koj yeej paub tias mus txog tsev zoo li cas lawm. Paj Dawb, tus los pav ntawm no yog ib tug neeg uas nplua nuj tshaj plaws li, yog tias koj mus tau nws lawm yuav ua rau koj lub neej tsis txom nyem lawm. Yog li ntawd Paj Dawb thiaj li xav tias yuav ua li cas thiaj li khiav dim rau tshoob ntawm no, vim yog tias Paj Dawb twb tsis xav yuav tus los pav ntawm no tus tub li. Hej, nyob zoo los pav, tus ntawm no yog Koob Meej tus es koj coj tuaj yuav Paj Dawb ntag los? Tus ntawm no ces txawm yog kuv tus me tub Koob Meej os, kuv coj tuaj yuav Paj Dawb ntag. Zoo siab tau ntsib koj los pav, hau khob no rau koj. Tom ntej no nej lub tuam txhab thiab peb lub tuam txhab tseem yuav tau koom tes khiav kev lag luam ua ke. Yog li ntawd Paj Dawb txiv thiaj li xav twj ywm tias tom ntej no yog tias Paj Dawb mus yuav tus los pav no tus tub lawm yuav ua rau Paj Dawb txiv lawv lub tuam txhab tseem mus tau deb tshaj no. Kuv nyiam Paj Dawb tshaj plaws li, koj yuav tsum yuav kom tau Paj Dawb rau kuv xwb nawb txiv, yog tias koj tseem yuav tsis tau Paj Dawb rau kuv thiab ces kuv yeej tsis mus tsev li nawb. Rog cuag npua xwb tseem xav kom kuv yuav thiab. Txiv, yog tias Paj Dawb tseem tsis kam yuav kuv thiab no peb yuav ua li cas no? Tsis txhob hais qhov Paj Dawb tsis kam yuav li, peb yog ib tsev neeg uas muaj nyiaj tshaj plaws nyob rau hauv lub nroog hauv no lawm thiab koj los tseem loj siab zoo nraug ntxiag xwb, Paj Dawb yuav tsum kam yuav xwb. Yog lawm. Los pav, yog tias tom ntej no koj tus me tub Koob Meej thiab kuv tus me ntxhais Paj Dawb nkawd los sib yuav ua ib lub neej lawm, yuav ua rau wb tau koom tes ua hauj lwm ua ke tib lub tuam txhab lawm. Zoo siab qhov hnub no koj tseem coj koj tus me tub Koob Meej tuaj yuav kuv tus me ntxhais Paj Dawb thiab. Ua rau kuv zoo siab tshaj plaws uas kuv yuav tau koom tes nrog nej lub tuam txhab lawm. Paj Dawb thiab Koob Meej nkawd tau sib yuav lawm, kuv tseem yuav koom tes nrog koj thiab, kuv tseem yuav txhawb nqa koj lub tuam txhab thiab, tsis tas li ntawd los kuv tseem yuav faib kaum lub hauj ntxiv koj thiab. Zoo siab tshaj plaws li os los pav, uas hnub no koj kam koom tes nrog kuv lawm. Thaum koj twb kam koom tes nrog kuv lawm ces kuv yuav muab kuv tus me ntxhais Paj Dawb ntawm no rau koj lawm nawb. Paj Dawb, koj na, koj cia li mus yuav Koob Meej nawb. Txiv, kuv nyiam Paj Dawb tshaj plaws li, Paj Dawb loj siab thiab zoo nkauj dawb mos tshaj plaws li, tuav kuv khaub npias ntawm tsuj tsis txhob tuav kuv.